Na pamimikiran ka. Ito na, ibo na, ano man, kabebenar, pakakopira ka. Kagiya siyo na ka ginawa ka. Owa. So mga sabot iran. Anda kami, kuwan, gobernador, si mga loks a meron kay diya, mga pd a meron kay Basap. Duro ko a sapi. Owa. Na bo di paki-debate. Owa, duro ko a sapi. Ari Attorney Jun. Ari Attorney Jun, antonaa i kowan ka sa? Antonaa man, ba resumption man. Owa, aya, kuwan. Resumption of the Resumption. Of the discussion. Pamana sa reaction ka, o. Oway. Sa tindeg ka. Tindeg ka. Di ka kasabotan ari a bnar oto di. Aya ko aki psobo sii ko pamana bitiyara. Aya topic. Oway. Kagiya na di ako mambo di mamakineg sa giyangkoto a pamana di nga di pamagosayin. Na aya kiya opama na katatandod akn, opama na pinaka main point a di nga di mbagan ka sangsaya na manga osayan sa giyangkaya kowan, mipantag sa giyangkaya saksi. Ago giya, oway. Ago giyangkaya opama na imam. Oway. Si, aya maana na na Ali Munir na bigan iyan opama sa kowan. Osayan o antonaa i opama na pangimbenar o manga Sunni sii ko aya maana na imam. Opama so katatandod iyan on a Ali Munir, sangkoto a kiyabgay on sa osayan. Na aya maana na so Sunni na opama na matharo a imam, na giyoto na pagonotan. Aw. Na so Sunni, na dowa ka klasi a pagonotan iyan. Aya maana na imam a pagonotan a manosiya, giyoto dn. Ago aya maana na imam a kitab a pagonotan. O, lagid o Qur'an. Na aya mambo osto na makabebenar ako ron. A pkasinga ako, a pkabaloy a opama na kasandagan. Na ogaid na kna ba kasandagan, na ka-pure dn. O. Aya kapipili iyan aki, aya maana na brother Nas. Na giyangkaya manga masgit tano sa Ranaw na totoroan sa manga imam. Na aya maana na so manga imam on na osto na pagonotan o, aya maana na di sasambayang sii ko masgit. Oway. Kaoto so aya maana na kapakapagimna, oway, kapakapagimna rakn a osto a so imam na khapakay a opama na manosiya a pagonotan. Oway. Aya osto na di akn aki katawan aki brother Nas. O si-share kano na pkaayon kano sa aya maana na khapakay mambo a imam a giyangkanan a opama na manga kowan, manga manosiya a opama na iptharo o datar iyan a manosiya a pagonotan sii sa giyangkoto a opama na manga masgit. Oway, oway. Ka opama na for curiosity aki, sii kaki ari brother Nas. Kagiya opama na skano na da dn dakl opama. Adn a manga masgit iyo sii sa giyangkaya opama na ingd a Pilipinas. Ogaid na da dn dakl so aya maana na manga masgit iyo a khapakay a opama na masima o manga pd a manga Muslim. Oway. Na aya pakaiza opama, giyangkanan a manga masgit iyo, so opama na pmbtowan ami sa imam sa ngaya manga masgit ami, ba adn a equivalent iyan mambo sangkanan a masgit iyo? Aya mambo i pmbtoron a imam, o antaa ka salakaw a ipmbtoron. Opama. Antonaa opama, antonaa i kowan ka on? Paganay ron na tiyarima ka imam na khapakay a manosiya. Oway. Giyangkaya tig a manga imam sa masjid, giyangkaya manga masajid. Giyangkanan a word a imam, na sa kiyaosar on sa Qur'an, na dowa. Adn a imam a di niyan di pananalo a naraka, adn a imam a di niyan di nggonanaon so manga pd iyan sii ko lalan a matito. So giyoto so opama na manga poporo a level o kaimami sii ko kaongkir, a'immatul kufr, ago a'immatul huda, sii ko imams of kowan, toroan. Ogaid na giyangkai a manga imam sa manga masjid, na sii ko lower level, ha? Ogaid na giyangkoto a imam a miyaaloy sa Qur'an, na so sii ron ko toroan, na giyoto opama i pinakamaporo. Ino so Qur'an na piyagosay niyan so kiyabaloy a imam o Nabiyullah Ibrahim alayhis salam, a kna ba ini basta-basta a kowan, kadato. Oway ka so Ibrahim alayhis salam na inibgay o Allah subhanahu wa ta'ala a ibarat a di skaniyan a kaimam o da makasagad ko manga tpng. So giyangkaya opama imama, na pinakamaporo a imam, na manga lower level o kapnakoda. Ogaid na di ngka karimbang so manga imam a tindo siran o Allah subhanahu wa ta'ala, ka giyangkanan a imam, aya sangan iyan na so di kanggonanaowa sii ko madakl a taw sii ko lalan a matito, na maporo anan i level ka they have a mastery of the Holy Quran. Giyangkoto a knowledge iran na inibgay kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway, so giyanan i kowan. Giyangkanan a tig a masjid, na samanaya na maito a masjid sa Pilipinas a kowan, Shia. Ka ba apiya so masjid sa Marawi na di pn tngka. Isa kowan a piyanimbag iran. Ka tito man a marata i, oway. O kaparo na, opama na no freedom of religion. Basta Shia na kailangan na di dn makambali sa masjid. Ati mbali ka sa masjid, di mbinasaan iran. Oway. Sambida. Oway. Opama na giyangkanan a manga pd a Sunni na, oway, di ran paparatiyayaan a giyangkoto a la ikraha fid din. Qad tabayyana ar-rushdu minal ghayy. So giyanan a kowan a masjid na masjid sii sa kowan, Tansa. Adn a masjid sa Meycauayan. Adn a masjid sa giyangkoto a kaoma giyanan roo. Oway, sa Bulacan na dowa masjid on. Na ino di anan iyawid a akal, ka adn bo a giya oras a ma-Shia so manga Mranaw. Na ino pakapagimam iran ko masjid iran a Shia. So Nabi na, opama na kna ba kailangan i kowan, paminasaan angkanan a manga masjid. Kaya bo man a pagalinan na so kowan, panarima. Opama na aya ipag-indoctrinate ko manga taw na matarima iran so opama na toroan a pphasod ko Qur'an ago sii ko hadis, na makapagimam, na so paparatiyayaan so Nabi ago so Ahlul Bayt na antonaa pn. Ogaid na di tano kelawanan sa ilmo so manga sasla ulama, manga apo o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sakn na aya bo opama di akn sii di nggalbkn, na iptharo akn, tig akn ko madakl a taw a aya kiyaonotan tano na so Nabi ago so pamilya niyan. Na so ndawan o Nabi ago so pamilya niyan, na liyo pn ko manga kitab a Shia, na khatoon tano pn ko kitab a manga Sunni. Na imanto pn na giyangkaya doniya, na miyakadakdakl a apo o Rasul a manga Ayatollah. Ha? Sii kiran a, opama na khasagb so manga ilmo sii ko kapagagama. So giyanan i masosowa, giyangkaya imam na kagiya igira miyakadakl a kapagosara on, na pkibaba so kowan iyan. Meaning iyan. Oway, so daradat iyan. Oway nga pagilaya so Qur'an na it's either imams of misguidance or imams of guidance. Giyoto. Na so mambo so Nabi na aya hadith iyan, na adn a imam o manga manosiya, skaniyan opama i pagisn ko manga kowan iyan. Opama na responsibility niyan a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So giyanan i, na ino ka makambalay tano bo sa manga masjid. Ha? Ogaid na taman sa da masjid tano, na khapakay man ari a giyangkaya manga Mranaw. Na ilayn iran sa YouTube, antonaa i kasambayang a Islamic Republic of Iran. Ati opama na plawanan akn pn. Ha? Ari, brother Nas. Ko pakaiza akn. Na opama na so manga masjid iyo, na datar so manga masjid ami a so pagonotan on. na aya pmbtoron na imam. Na aya mambo i pmbtoron ko manga masgit iron na imam. A giyoto dn. Imam sa giyangkoto a masjid. Samanoto na aya maana na manga pangindar kano mambo sii ko manga imam, manga. Oway, sii ko maana niyan na leader sa prayer, leader sa, sii ko masjid. Kani totoro a manga kowan, manga imam. Ogaid na giyangkoto a nakasong. Ha? Nakatano, ano? Di ka di pag-exercise? Datar mambo aki Brother Jun a giyangkanan a Amer. Na aya bo man a giraran o Nabi, strictly speaking, sa Amirul Mu'minin, na so Imam Ali alayhis salam. Ogaid na in their own right, na so Amir Hasan ago so Amir Hussein na manga Amir mambo. Ogaid na giyangkoto a kababaloy iran a Amir, na in reality na siran a giya opama i kowan. Pd a siran i nangongona ko manga miyamaratiyaya a pagamiran, pagamiran o Amirul Mu'minin, Amir o miyamaratiyaya so Imam Ali alayhis salam. So, aya maana na lagari Brother Nas na khapakay a tharoon ta, skano mambo a manga Shia, na bbgan iyo mambo sa recognition so manga pnggonotan rkano sii sa masjid. Ka siran na manga imam siran mambo. Oway. Na bo ba aya opama na kikilalaan iyo a imam. Na giyangkaya 12 imam. Ha? So, aya maana na kagiya opama na so maana o imam a pnggonotan. Aya maana na khapakay a opama na manga manosiya. Na kna bo ba aya pnggonotan o imam. Aya maana na giyangkaya 12 imam. A khapakay pn a opama na pnggonotan. Imam, a giyangkoto opama na manga imam sa masjid. Oway. Aya maana na kalimat o maya bo pangolog a imam a kaptharo on na so manga imam a 12. Na ro ba aya maana na opama na technical ro, opama na, opama na kapaon, opama na kapnggonoti sii ko kowan, strictly opama speak. Oway. Oway, aya maana na so manga other than the 12 imams na oba ka kolod sa pd a imam. Oway. Okay, okay. So, aya maana na miyagayon tano ro. Kagiya opama na khapakay opama na so mambo so manga imam a manga initoro o datar tano a manga manosiya. So mambo so imam sa masjid na kna ba aya opama na tomiyagn ro. Ha? Mini-install on sa masjid. Ha? Ba so opama na khapakay a indirectly na so Allah. Allah ko taman a sii ko Allah. Ogaid na kna ba datar opama o kiyabaloy a imam sii ko manga 12 imam sa mbawataan o Nabi. Giyangkaya manga imam sii sa opama na manga masjid tano na aya kapkhabaloy niyan on a imam na di nggolalan sii ko antonaa i opama na kiyaopakatan a tradisyon sii ko ingd. Ha? Oway. Opama ka aya, opama na datar a ingd ami. A tig iyan na aya bo a kiyapimam sii sa giyangkaya opama na masjid na so adn a bangsa niyan sangkaya moriyataw a kowan, imam. O. Na giyoto bo. Ko adn a moriyataw a salakaw na pag-apply sa imam, na di ron so imam. Na giyangkoto a kapkhabaloy niyan roo a imam na aya maana na okit oto ko padang na taw na pnggonotan iran. Na khapakay da oto a pnggonotan. O. Ami a kowan. Na, oway. Na batiya ta giyangkaya comment i kowan. Fuji Dinso. Ha? Piklas iyan so imam. So Nabi Ibrahim na biyaloy o Allah a imam ko kadandan o manosiya. So Imam Ali alayhis salam na skaniyan so Imamul Muttaqin. So pman so lokal a imam na sii ko manga masjid na pinili o manga jamaah a imam, datar Imam Baulo, Imam Golden Mosque, mbida so imam a pinili o taw, ago so imam a pinili o Allahu subhanahu wa ta'ala. Mbidabida so imam a tig i Puji Dinso. Adn a imam a pakiyonotan o Allah so ndawan iyan, adn pman a lokal imam a pagonotan ko sambayang ogaid na di mambo di tontot sa ilmo. Kaoto so manga kowan. Oway. Giyanan i simbag iyan. Simbag iyan, ha? Shukran, Puji Dinso. Salamun alaikum, sa apiya mpato a makatanong. Salam, attorney. Di bo kdn so manga taw a psonod sa Shia, opama na ikagowad ka so mambawataan o Rasul ago so Qur'an ka angka makalangoy sa naraka. Giyoto i bnar mambo. Kna ba giyoto i pagmina. Aya pagmin sii a issue na ino konotan oto a manga imam sa masgit mambo. Opama na initororo a imam. Na konoti so kakhababaya ko imam. Na dodotan oto na khababaya tano siran. Oway na babaya opama na aya plabas na aya bo pagonotan. Na oto a tolod o imam, na antonaa i miyasowa angkaya manga pd a imam. Okay. Puji Dinso. Miyakapapangkata. Opama na so manga imam a 12, na so kaimam kiran na universal. Ha? O. So manga imam, na giyangkaya langon a imam sa masjid, na khapakay a pagonotan on. Asar a kna ba giyangkoto a imam a pkhararangitan iyan so kowan, pamilya o Nabi, Ahlul Bait. Ka go pn maklaro a giyangkoto a di magimam na Nasibi, odi na Nawasib, ha? Giyangkoto a ikakagowad iyan so pamilya o Nabi na mimbaloy a najis. Di khapakay a ba ka on a kowan. Onot. Ogaid na kagiya giyangkaya Islam na sambida. Ka so toroan opama na straight line. Opama na so toroan a miyasagb o Nabi, na giyoto dn mambo i miyasagb o Ahlul Bait. Na go so manga ulama iran, taman sa miyakaoma ko manga imam sa masjid. Samanoto na satiman a kowan, straight line. A lalan o manga taw a inikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. Adn man a manga imam sii ko masjid a asar a di ran riridoon so Ahlul Bait na khapakay a pagonotan on. Ogaid na aya pinakaimportante na so manga manosiya na maknal iran o antonaa i opama na kala i kipantag a giyangkaya kaparatiyaya ago kaonoti ko manga taw a aya tomindoon a manga imam na so Rabbul Alamin, so Allah subhanahu wa ta'ala. So giyangkanan a kapagimam san na okit anan. Ogaid na taman imanto na ipndolon tano kiran so ndaowan o Nabi ago so pamilya niyan ka o ba kalokalo na makapamikir siran. Aya bsar a wajib a pagonotan. Giyangkoto a tig iran a ari Ali Munir. Giyangkoto kon a kitab a kowan, ipminasa iran sa Shia. Aya kon a mitoong sa giyangkaya kawawajib o kaparatiyaya ago kapagonoti ko imamat na si Abdullah bin Saba na di dn a bnar roo. Kapamrak oto a giyangkoto a ba si Abdullah bin Saba i kowan. Ka giyangkaya manga ayat sa Qur'an na di tano di pamagosay na marayag so kowan iyan. Maana niyan na adn a manga imam a da ba dn matndo so manga ngaran iyan. Ogaid ko sii ko miyaona a masa na miyatndo so manga ngaran iran. Datar o Nabiyullah Ibrahim, datar o Ishaq, datar o Yaqub, a bitowan sa manga imam. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa awhayna ilayhim fi'lal khairat. Adn a manga imam a sii ko miyaona a masa a datar o Nabiyullah Ibrahim, Ishaq, Yaqub, a tindog. Adn man a manga imam sii ko Banu Israil a da maaloy so manga ngaran iran sa Qur'an, na aya inibtho kiran na naqiba, ha? Wa ba'athna minhum ithnay ashara naqiba. Odi na wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Sii man ko masa o Nabi, na adn opama a manga imam a initilagad ko agama. Ka giyoto opama i pagonotan o kaonoti siran, ha? A siran opama i babid o Qur'an. Opama na so Qur'an na silent, ha? Na so imam na skaniyan i pagosay ron. Giyoto i katharo o Nabi a so Qur'an ago so Ahlul Bait na di dn makapmblag. Taman sa kapakatalingoma iran ko paridi a Kauthar, ngkaino? Na kagiya amay ka da a titho a imam a khasagban ko agama, na sa alongan a maori na khapakay a makapawal so manga pawal. Ka tig iran a ya Allah na da man a kowan. Inibabid ka ko Qur'an a manga imam of guidance, imams of guidance. Na giyanan mambo i oman i isa rkami na miyanonggarap. Ha? Ka da masowa so titho a agama ka da a manosiya ba nga on inibabid. So giyoto opama i mbidaan iyan, ogaid dn ka madakl a imam iyo a manga Sunni ko manga masgit iyo, ogaid na aya panolon ami na maknal tano o antonaa i ndaowan o Nabi ago so pamiliya niyan sii ko opama na agama a bnar. Ha? Antonaa opama i knal iran sii ko toroan, ha, a minitalingoma o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka di ngka khadapay so Ahlul Bayt ka tomatan a giyangkoto a kowan, ummatan muslimatan. A pd ko moriyataw o Ibrahim ago so Ismail. Aya nakol iran na so Nabi. A mbatiya niyan kiran so manga ayat o Allah, ipngdaw niyan kiran so Qur'an, nago so ongangn, nago soti niyan siran. Na aya inidemonstrate anan o Nabi na giyanan so Imam Ali ago so manga imam. So giyai na marayag aya manga ayat sa Qur'an a khapakay a giyangkaya opama di kapanolon na kna ba bigla. Ari ba Ali Munir. Sii giyanan a Ayatollah Zakzaky sa kowan a Nigeria. Na pira i Shia sa Nigeria sa ko kowan. Na imanto na milyon-milyon. Oway, pira polo ka milyon ari, Brother Jun. Imanto na khapakay a 20 ka milyon a Shia sa Nigeria. Na sakataw a mama kiyasabapan iyan. Na kna ba aya mitotoro oto na ba sii bo si kowan, Zakzaky, ha? Alam a bo manga pd iyan a manga ulama a miyanolon na pira tiyo madakl a taw. Na miyaalin a Nigeria. Miyakadakdakl a Shia on. Giyanan i kowan. Bnar. Na di ka, ari, Brother Gas, na ba ta pkowaan a so kapanakataw o manga imam. Aya pakaiza akn na so Nabi opama na so opama na kiyada iyan sii sa doniya na so miyapagitaw niyan na ba ito opama na dapat a pagosay sii ko agama. Oway. Da niyan mapagosay. Oway, ka this is a complete religion. Opama na langon a pakaiza ko pkaori a masa na adn opama a smbag on o agama Islam. Na aya pakaiza, ino oto a so mindadato na di iran di manggiloba so Abul Hasan. Ha? Anda so Abul Hasan, ka di niyan migasmbag angkaya kowan. Pakaiza. Ino oto na kagiya so ilmo ko agama Islam, so ongangan ko agama o Allah na tanto a mablang. Na kinanglan so manga taw, siran i piyakatikay, siran i piyakapakapagosayn ko agama Islam sa kalangolangowan iyan. Aya manosiya kna tatap a giyangkoto a kapakalipat. Oway, so manosiya. Na bo piya so manga manosiya, sktano dn. Na bida-bida tano sa kowan. Intellectual capacity. Oway. Oway, miyakambida-bida. Ogaid na aya kapiya niyan na adn a manga, opama na adn a manga taw a initnan. O da tnan so Nabi na andamanaya. Na kagiya mitnan. Na giyanan di tano ron di manggdagda. Ka marayag a giyangkoto a katharo o Nabi a kagiya mitnan iyan so Qur'an ago so Ahlul Bayt a dowa a mapnd a sarig. Na aya pitharo iyan na, "Udhakkirukumullahu fi ahli baiti." Pkitadman akn rkano so Allah mipantag ko Ahlul Bayt akn. Miyakatlo niyan oto manga kowan. Matharo. Brother, panatang. Fuji dn so brother Attorney Jun. Shia ka, Shia ka, maori ka, magaan dn so bangkit. Sorti so Allah subhanahu wa ta'ala. Salamun alaikum ko pakatataya na guro. Sheikh Kamil Unda, Shia. Imam. Salamun alaikum, so imam a manosiya di inggonanao ko toroan na mbarabarang. Imam a nabi a datar o Nabi Ibrahim, imam a saliyanti, khalifa o Nabi, imam ko kapagingd, imam ko kadadaiwan ko mapapnto a ilmo, datar o imam sa nahu, nago imam ko sagorompong o opakat, na imam ko sambayang sa masjid, na mbidabida siran sa opama na qualification standard, mapapatot ko duties and responsibilities iran. Na somimbagr ka na si Imam Kamil Onda. Antonaa ba? Doto si kowan, Alim Munir. Kanang no na iya mabatiya. Ka miyakapiyapiya nga smbag i Imam. Iya, time na smbag i kowan. Kamilo. Oway na, kailangan a maneg i Alim Munir. Alim Munir, anda ka nan? Ummu Hafsa. Munaim, Dato Imam Said Anwar Pakasem. Ali Imran. Zubaira Marohom Besar Mipangkat, Nake Raskal, XDLS, Nali Yap, MP, Director Ruben Giling, Jim, MBS, K, MLTK. Alim, kataya so smbag i kowan. Imam Kamil Onda, sangkanan a imam. Pamana skaniyan i somimbag. Tig iyan a, "Salamun alaikum." So imam a manosiya a di nggonanao ko toroan na mbarangbarang. Imam a nabi datar o Nabi Ibrahim alayhis salam. Ikadowa, imam a saliyante, khalifa o Nabi. Ikatlo, imam ko kapagingd. Ikapat, imam a kadadayowan ko mapapnto a ilmo datar o imam sa nahu. Imam, ikalima, imam ko sagorompong a opakat. Ikanm, imam ko sambayang sa masjid. Na mbidabida siran sa qualification and standard, mapapatot ko duties and responsibilities iran. Opama na giyangkoto a imam, ron inisarig o Allah so guidance, na di nga kalawanan. Oway, kaonotan ka. O di nga kabaya, makasilay ka. Oway. Oway, kagiya, ari Brother Jun, so Nabi mismo, na pitharo iyan sa Bukhari, a sii ko Hudhaifa, adn a manga Arab a ipnanalo iran so manga pamintoan o apoy ko naraka Jahannam, a sadn sa somombag kiran, na siran i pngitogon ko apoy. Na giyoto i kapakapagikhtiyar tano, ka o ba adn a kaonotan tano na ipngitog tano iran ko apoy ko naraka Jahannam. Miyapasad tano. Munaim, Dato Imam Said, shout out kay Kaka Alim Kamil Onda. Abu Turab, salamun alaikum, Izyan Malo-Malo. Agilang Apo Judge Ali Hassan, Alexander Sansarona, where are you? So, samanoto na final a giyangkoto a osayan i Imam Kamil Onda. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shukran. Kataya bo piya si Jun na malo ron na kiyasanangan. Oway, kiyasanangan. Oway. Piklas iyan. Oway. Samanaya na si Director Robin na di mbantay. Si Alim Kamil na di mbantay. Ba piya si Judge Limbuna na di mbantay. So, shukran aki manga brothers in Islam. Sa di niyo di kambantay ki Brother Jun ago si Alim Munir ago si Nas, ha? Oway ka, so manga viewers tano na o ba adn a pakaiza iyo na kataya si Imam Kamil a di mbantay na khapakay a pakaiza niyo. Ogaid na Imam Kamil, aya suggestion akn mambo sii rka na kowan, khapakay nda. Miyakaoma pman si Dato Azam ago si, anda si kowan, Dato Malik. Assalamu alaikum. Antang oto a domilog rka. Benji Mangompia. Aya advice akn ki Attorney Jun na ba piya pn di makitawag si Attorney Shia na tarimaan iyan so pamilya o Nabi. Ago pakalbi niyan so manga pamilya o Nabi a di so matag inpda o Nabi, o ba kalokalo na di ka kasodiyan o Nabi sa alongan a maori. Kori ka ki Brother Benji. Aya osto na siyaki anan. Na giyanan a opama na inipayo iyan rakn na kagiya di iyan makikilala o antonaa i opama na titho a btad. Ha? O matawi niyan a pipobay na so opama na Nabi ago so manga pamilya niyan na ba niyan rakn a niyan a pag-advisan. Na, okay, okay, okay. Aw. Aya maana na da a problema ka. Langon a Muslim aki brother na so. Na so sabot akn on sii rka, aki anan. Na so sabot akn on na so langon o Muslim. Aya maana na lag na kakniman iyan na so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya niyan opama na Nabi. Aya maana na lag na no doubt, opama na kobobaya niyan so Nabi. Na no doubt, opama na ipalo sa kobobaya niyan mambo so mbotan o Nabi. Ke-contradictory ba opama na kobobaya ngka so Nabi, na giyangkaya mbotan iyan, kobobaya ka. Di rin miyabinasa rin. Na smbag akn anan. Sii ko masa o Nabi na di nggitakita so manga apo iyan. Ha? Na miyakasgad. Miyakasgad. Kagiya katawan iyan so mapnggolawla. Ha? Tig iyan a mataan a giyangkaya manga inpd akn. Kagiya miyaaloy so Ali Ibrahim na pkhababaya siran. Na igira miyaaloy so Ali Muhammad na pkharimnga bontal iran. Na skano a tig iyan a pamilya ko na kipayapat kano sa doniya. Opama na tanto kano a kasakitan. Oway. Aya kapakabawi on na makaoma so, opama na so Imam, kowan, Imam Mahdi. Giyoto i sabap a so Nabi na masasarinon iyan ko manga pd iyan. Ogaid dn a kapkhababayaan iran so Nabi, ogaid na so mbawataan o Nabi na datar o katatagoan siran on sa kowan. Oway. Oway. Manga Muslim. Ana bnar ka. Ana oway, na di da kaperte ko so adn a kowan. Oway. Adn a opama na Muslim a ipkibod iyan so kowan. Oway. Kagiya kataya. Kaoto. Normal iyan a o tito ka a mu'min na sadn sa babaya ka ko Nabi na babaya ka ko manga mbawataan iyan. Angkaino? Na kagiya katharo o Nabi na kababaya ako ni, kababaya niyo so Allah sabap ko manga rizki a ipmbgay niyan rkano. Na kababaya ako niyo sabap ko babaya iyo sii ko Allah. Na kababaya niyo so mbawataan akn sabap ko babaya iyo rakn. Opama na pmbgan iyan sa emphasis. Oway, miyakaisa pn na so Nabi na kakaptan iyan so kokowan, Hasan ago so Husain. Na sa taw a tig iyan a kababayaan iyan a giyangkaya dowa kataw a apo akn, ago si ama iran, maana so Ali, ago so ina iran a so Fatima, na mipagpd akn ko darpa akn sa sorga. Samanoto na that was a reminder to the Muslims, sii ko masa o Nabi, kababayai niyo aki a giyangkaya pamilya ko. Oway. Kagiya na manga ayat iyan sa Qur'an. Opama na giyangkoto a ayat sa Qur'an a, "Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Da tharoa kiran ya Muhammad a da a pangnin ka kiran a sokay ko kinisampay ngka ko Islam, inonta so kababaya iran ko manga sisip a tonganay ngka. Na kna ba normally na so Muslim na kababayaan iyan so Nabi ago so pamilya niyan. Ina ngini, di niyan psalawat iya, "Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad." Na giyangkoto a katharo ka, aya bo miyakapatay ko manga mbawataan o Nabi na manga Muslim. That is the, kowan, danger. So manga Muslim na madakl a da on makapanalamat. Pakaiza. Ha, pakaiza. Ino oto nggaib na so Nabiyullah Isa alayhis salam? Ha? Na kagiya da panalamat so manga Banu Israel. Angkaino? Na ba iran di prabaya so manga nabi kiran? Ba iran di prabaya so manga titino kiran? Ha? Tharo so Nabi na biyono iran. Na tharo so, di pinsaan o ordinary a civilian na biyono iran pn. Inilak siran on. Na finally na bonoon iran so Nabiyullah kowan, Isa alayhis salam. Ati pilihan ka miyakalala totolan on. Aki a ktda iran on. Pitrk iran. Manga manosiya. Oway. Ha, ari ba, Ali Munir. Ati, antaa si miyakakaid ko kowan. Antonaa i kida iran ko Zakaria alayhis salam? So Zakaria na miyakatepok ko kayo. Ago miyailay o Iblis. So kowan iyan, nditar niyan na mililiyo. Na tig iyan o manga kafir a kaoto so Zakaria. Tetapok. Na giya ba siran. Giya ba siran. Na manga madadanga o manga malaikat. Zakaria, ba ka plalis ka mada ka ko manga sasabar. Na tinigr iyan na kiyagabasa iran. Ha? So wata iyan a kowan. Yahya. Ino di patay giya ba siran. Oway. Ka giyangkai a manosiya na misobra ko, opama na sobra pn sa binatang igira damatoro. Oway. Na so Yahya, giya bo a kinimbina niyan ko di nggalbkn o dato a kalalalongan, ha? Di niyan di ka sina, ha? Na ba niyan da potoli sa kowan, olo. Piyotolan o dato sa olo. Oway. Iniregalo niyan ko kowan iyan. Kababayaan iyan. Kagiya pinapansin ni kowan. So, samanoto a ki Brother Jun, na kna ba aya bo a biktima o Iblis. Na opama na ba so manga Muslim na libre. Libre ko Iblis. Ka ba piya so manga Muslim na piyakaokitan o Allah subhanahu wa ta'ala sa tpng. Oway. Aya toos a tito ka Muslim na kababayaan ka so Nabi ago so pamilya niyan. Na kagiya na manga Muslim, anda dn i kaloya ko manga Shia, aya bo a kasalanan iran na pkhababayaan iran so Nabi ago so pamilya niyan, tig iyan a boniwan o aki siya giyanan. Miyakowa nga? So manga Ana miyadili ka dogi angkaya pkhagodi iran angkaya manga Shia ka manga sombotan o Nabi. Oway. Oway, ka ino ka pn di garangan. Ati opama na tig ka pkhababayaan ka so Nabi, na di ngka ptharoon so kalbiyan o mbotan o Nabi, na namba tharoon a Shia na biyono ka. Abay ka tig a kapir anan. Na ska i mu'min. Ha? Di ngka pagaloyin so kalbiyan o mbotan o Nabi. So giyanan i masosowa imanto, madakl a Muslim, katatagoan sa kagowad sii ko manga taw a pgonot ko Nabi ago so pamilya niyan, kagiya kna ba niyan royod sa manga tindg. Owa. Katii pn so kowan, katharo i, ha? Hey, katii so katharo i Imam Kamil. Tig iyan a, anda oto? Opama na, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlih, faqad atayna ala Ibrahim al-kitab wal hikmah wa ataynahum mulkan azima. Verse 54 a Surah An-Nisa. Antaa ka ba iran ndngki, ba iran ndngkiya so manosiya, so Muhammad ago so Ali, Ali iyan, pamilya niyan. Ari Brother Jun, pamakin'g ka ngani. Antaa ka ba iran ndngkiya so manga manosiya, so Muhammad ago so Ali Muhammad, opama na mbotan iyan, ko nganin a inibgay kiran o Allah a pd ko kalbihan iyan, sabnar a inibgay ami ko pamilya o Ibrahim so kitab ago so ongangn, hikmah, ago bigan ami siran sa kadato a mala. Giyangkaya aya na sii ko tafsir a Shia Al-Mizan, na miyaproba giyangkoto a manga taw roo a dingki na so Muhammad ago so pamilya niyan. Siran pn a giyangkoto a miyaaloy roo a Ali Ibrahim, mbawatan o Ibrahim alayhis salam a dingki, siniig. Na antonaa mambo i inikid iyan ko manga imam? Na mindodoti kiran na manga kowan, manga khalifa. Oway. Mataan ka, aya katawan ko, ba piya so Abbas, ha? Manga tonganay iran, na kiyatagoan kiran sa dingki. Sabap bo ko kadato. Oway. So, shukran, Imam. Beware, so message from the time of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na aya bo a di ron makapamagosay, da saning-saning iyan na so manga Ahlul Bait ago so manga Shia iran, kna ba sa raga akal a pamimikiran. Munaim Dato Imam Said, alhamdulillahi rabbil alamin. Katii mambo so kowan i kowan, contribution ni Dato Azam Sharif sa Jami' at-Tirmidhi. Piyanothol i Zaid bin Arqam na way kalugdan silang dalawa ng Allah, na ang sugo ng Allah ay nagsabi, "Katotohanan, ako ay nag-iwan sa inyo na kung kayo ay panghawakan ng mahigpit, sa kanila, kayo ay hindi maliligaw pagkatapos ko. Ang isa sa kanila ay higit na dakila kaysa isa. Ang aklat ni Allah ay isang lubid na nakaunat mula sa langit hanggang sa lupa, at ang aking pamilya, ang mga tao ng aking sambahayan, at hindi sila maghiwalay hanggang sa magkita sila sa Hawd, Paridi a Kawthar. Kaya tingnan mo kung paano mo sila pakikitunguhan pagkatapos ko. Giyoto a ki emphasis sa Sahih Muslim, na pitharo o Nabi na, "Udhakkirukumullahu fi ahli baiti, udhakkirukumullahu fi ahli baiti, udhakkirukumullahu fi ahli baiti." Pagitadman akn rkano so Allah mipantag ko ahlul bait akn. Odi na, pagitadman akn rkano so atas tanggongan iyo ko ahlul bait akn. Pagitadman akn rkano so Allah mipantag ko atas tanggongan iyo ko ahlul bait akn. Sii mambo na pitharo o kowan, Nabi na, ilaya niyo andamanaya i kipndolonaan iyo sa giyangkanan a dowa sii ko oriyan akn. Ago pn, di nga di kindolonaan ko ahlul bait na roronsingn ka, na miyapasad so manosiya. Ontol a bnar na salam, mapipiya ginawa ngka Nas, pakaiza, aya katawi ron o Shia, na ba siran bo i kababaya ko pamilya o Nabi. Giyanan i di tano di pamagosay na adn a tito a pkhababayaan iyan so pamilya o Nabi na adn man a paltik. Ha? Ka ino piyagosay sa giyangkanan a Surah Al-Baqarah, so di ka kiyapamono o manga Yahudi, Banu Israel, ko manga nabi ran ka an tano di, pamana an tano siran di kharawat. Ha? Ogaid na so manga Muslim, na sii ko oriyan o Nabi na iriyawat iran na so manga Banu Israel sa kiyapamono iran ko manga imam iran. Owa. Alex Ismail, salamun alaikum. Angila Rini, salamun alaikum. Limo-limo. Da akn mabatiya so rk i limo-limo. Batiya akn on i kami ka kowan, na kowan. Abdul Wahid tanto, Quran. And from Ubaid bin Kathir, from Al-Husayn, who has narrated the following. I asked from Imam Ja'far bin Muhammad, alayhi salat wassalam, about the words of Allah, "Obey Allah and obey the messenger and those in authority from among you." Na pitharo o Imam na those with understanding and knowledge. Giyangkoto kon a ulul amr, wa ulil amri minkum, na those with understanding and knowledge, we ask, is this special or general? He, sallallahu alayhi salatu wasalam, replied, "But this is especially for us, Ahlul Bait alayhimus salam." So giyangkoto a ulil amr na tiyarima o piyayag o Imam Ja'far as-Sadiq alayhis salam, a giyoto so manga imam. Anda oto a giyangkoto a kowan? Normela Manding, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajahum. Khapakay a nice a giyangkaya kowan. Antonaa pn? Si Kamil Onda, Imam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Shukran, Imam. Martin de Guzman Bungay, Manilin Gafor, Kusain Abdul, Jean Mac Alimuda, Ain Zahra, oway dn ko piyaratiyaya angka so manga imam ko oriyan o Rasulullah, pakaiza mininggolalan ka so sogoan o Allah sii ko Nabi a kapagonoti ko manga imam, maana so inokitan iran ba piyaman di katarotopi na sa khagaga ngka on a minggolalan ka kagiya tetaroon o monafik a khababayaan iyan so siran, ogaid na adn a manga matatago ko manga poso iran a di iran kapaparatiyaya. Ain Zahra Aliyah. Katii a kipnakisoy sa mabagr a aya, limo-limo. Giyangkaya go so Kadnan ka na pgadnan iyan so nganin a kabayaan iyan. Ago makambabayabaya, da a miyaadn a rk iran ko kapakambabayabaya, miyasoti so Allah a maporo ko nganin a ipnakoto iran. Giyangkoto a, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ma kana lahumul khiyara, subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun." So tahajjud na matanog ba so kabatiya o silent lang? Giyangkanan a tahajjud na matengka, kena ba tanto kowan. Sangkanan a di ako di sambayang sa tahajjud na kowan bo, kena ba tanto matanog. Oway. Ari Ali Munir, ba aya kowan ka on na ba masolen. Kepakay a malo nga pakatatanogen. Sa Quran na onta pagoytan a masol, sa Quran a Suratul Isra, pagoytan o masol ago onta matanog. Aya maana niyan na sarap kedeke. Pamana, giyangkoto a aya, "Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, wabtaghi baina dhalika sabila." Opama na di nga pakatanogen, di nga pakaito, opama na kowa ka sa look. Seka i pakaneg on. Giyoto a ki kowan, Insan Munaim, Dato Imam Said, kena ba tanto matanog, asar a pekeneg ka. Oway na kailangan na babalos ka. Oway. Normal a manding so pure a pekebabaya ko pamilya o Rasul, na so taw a mas pakalelebi niyan so babay iyan kiran a di so manga sahaba. Ago aya iran, go aya iran pekebabayaan mamakineg na so manga katharo iran go di ngka siran di paninindeg, ago kebabayaan ka mambo so pegonot kiran. Insha Allah. Mike Itado, salamun alaikum. Musrifa Raskal, salamun alaikum. Miyakadakel tano pman na. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na ino ka opama na so maolaola sa Gaza na idadayon tano den so di tano di kapamangni, ba den a kimitarga giyangkanan a kowan. Katidawa ka di kegaga o manosiya. Angkanan a di ron di kambebetowi sa, just imaginary, Brother Jun, makambetowan so siringan ka sa kowan, 1,000 kilogram a kowan, bomba. Di ka pen a kimatay na miyada on a kowan ka. Miyabengel ka den. Oway. Na giyanan na da den a kowan, opama na giyangkanan a di mamomba sa Gaza na sobra den anan ko manga taw a da den a manga poso iyan. Imanto na taman sa manga sondaro a Israel na di siran di, opama na miyogop siran a tero. Giyangkaya tig iran man a kababaloy ami a manga sondaro na ribat. Giyangkaya di mi di kapamonoa sa giyangkaya manga sibiliyan. Oway na di ketarima o pamikiran a ba benar, ba kepakay a pamonoon ka so manga kowan, sibiliyan. Oway. So, samanaya na tanto den a miyakadakel, aya pangnin iyan na mitarga giyangkaya rido sa Gaza. Na go aya pen a pangni o madakel a taw sa giyangkaya doniya, go so manga gobyerno, ped a gobyerno sa giyangkaya doniya, na mitoman sa Palestine so inged iran. Opama na independent state. Kena ba, kagiya man a problema na di man imbal sa solong iyan si Biden. Two-state solution, ogaid na kena ba automatic. Aden a manga kondisyon. Kowan, o ma-follow a kowan, Palestine, na giyoto i kapaka-liberate iran. Na giyoto kowan. Datar o di ron kasasanangan so madakel a taw, ka anda nged anan. Giyanan a piyangbalan a manga kasondoan ago giya Palestine, giyanan a PLO, na kondisyon ko manga, ana manga requisites. Kena ba automatic a. Na aya mambo miyasowa iyan, na da kiran mitoman so kapasadan. Wa subject to the condition na. Opama na o makapeto, ba piya Cebu Pass iyan ko 1967 na bordereau. Na mapiya den. Oway. So, giya na da den a solusyon o di begi mambo sa inged iyan a Palestine, ka tanto a giya misobra. Oway. Na kiyasabap pen sa tanto a madakel a di Muslim. Oway. Na imanto pen a giyangkaya manga Hamas, na pekailay sa telebisyon, a ba piya so kakalaboson iran na di kiran di manalamat. Penggaksen iran. Kena ba para sa kiyarargenan sa kiyakowan, kiyakalaboson iran. So manga kakalaboson a Israel, na tanto a kiyapasangan. Oway. Taman sa miyamatay a manga Palestine na kakalaboson iran. Miyatay na di iran pen ikasoy. Re-refrigerator iran. Antonaa den anan a manga kowan, manga manosiya. A ba piya so miyatay na makakalaboso. Na Gopon kiran a tanaan o Allah subhanahu wa ta'ala na miyapasad siran. So samanoto manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkaya pkhaolawla sa doniya na palaya dn a ikowan. Opama na tatapngan tano. Tatapngan so manga Muslim na tatapngan so manga kna ba Muslim. Na aya bo a solusyon sii na magisaisa so manga Muslim. Mataan ka o maisaisa giyangkaya manga Muslim sa doniya na da dn a kiyakapangarasiyan a kowan, Muslim, o. Na ba piya so kna ba Muslim na di khapakay ba di pangarasi. Ha? Na miyakagaan so kaka-Muslim a doniya. Amay ka aya kapkhailay on sa doniya na so di pangarasiyan na makapagapas ko manga Muslim, ipninindgan iran. Na tig iran antonaa pn ipnay on. Mamuslim tano. Ha? Kanayon tano so Muhammad Al-Mahdi. Kana makaoma giyangkaya manga kowan. Giya man angkaya di manompit a manga Muslim, kagiya ko na manga kowan, manga ribat i akida so manga Hamas, Asha'irah na kowan iron a giyanan. Ka di niyo bo khaproba giyangkaya tindg iyo so Allah na pakaontod iyo sangkoto a kowan. Arsh. Aya katharo o manga imam na opama na so Allah subhanahu wa ta'ala na aya miyaaloy sa Qur'an na, "Innallaha yumsikus samawati wal arda an tazula." So Allah subhanahu wa ta'ala na arnn iyan so manga langit ago so lopa ka o ba mirobar. Na so marn ko langit ago so lopa na aya nga piyakontod ko rn iyan. Ha? Di miyaribat. Opama na giyanan a panarima, piyakontod ka so Allah di katarima o akal, ka aya pitharo sa Qur'an na so Allah i marn ko manga langit ago so lopa. So Allah na tatagoan iyan sa tokod a giyangkaya manga langit ago so lopa. Oriyan iyan na piyakapdmpol ka ko kowan. Ontoda. Na antaa pn i pagrn on. Di kiyalipatan iyan a baba. Na di minigobar. O tig o manga imam o moontod so Allah, opama na sosoportaan so Allah, na mabagr so somosoporta, di so sosoportaan. Oway. So opama na, aya pamikiran ka na Allah subhanahu wa ta'ala is carried, awidan. Ba ngka dn a itiyangkong. Na antaa i somosoporta sa kowan, di dalm. Oway, giyanan i di bo anan khatanto ba aya bnar na giyangkaya akida niyo. Sii kiran na tanto ko na importante a giyangkaya akida. Na amay bo ka piyariksa, na misobra a binasa a akida. Kaya paratiyaya iran a ki Brother Jun, na so Allah subhanahu wa ta'ala na sii ko two-third of the night. Ha? Night. Na ptpad sa giyangkaya kowan. Marani a langit. Na ino nga di karangn a giyangkaya earth a katatagoan rktano, a di polangan o manga manosiya, na miyakaitoito a tongaw. Na piyakatpad kon so Allah subhanahu wa ta'ala. Na ipakatpad san na ka-approximate so kala a giyangkaya earth. Oway. So samanoto na ribat a giyangkanan a hadithun nuzul. So Allah subhanahu wa ta'ala na oman, opama na last portion of the night, na ptpad sa giyangkaya marani a langit. Oway, ka aya pitharo o Nabi ago so manga imam a ptpad na manga malaikat. A di iran di tharoon ko manga taw sa doniya, antaa i pmangni rkano ka ibgay ron so pangni niyan, antaa i pthawbat rkano ka tarimaan so tawbat iyan, antaa i pmangni sa rila, antaa i, kna ba aya ptpad na so Allah subhanahu wa ta'ala na siran, na kagiya manga literalist, na miyabatiya iran a hadith i Abu Hurairah, a ptpad so Allah, na piyaratiyaya iran, ka o di ngka kon paratiyayaan na miyakapir ka. Na so infinite, na di khapakay a ba tpad ko finite. Ha? Opama na so di ngka khatagoan sa limit so kowan iyan, zat iyan, divine essence. Na di khapakay a ba tpad sa giyangkaya da pn raotan sa tongaw. Opama ka konsidera ngka giyangkaya kowan, entire universe. Opama na konsidera ngka giyangkaya trillion upon trillion upon trillion of galaxies. Matag bo dn oto galaxy. Oman i galaxy na trillion on a manga stars. Na ba ngka dn piyakatpad so Allah. Logically, opama na. Logically, a tig iran ko na kiyakowa na miyakatabid ka sa giyangkoto a Mars, odi na sangkoto a Moon. Na tiyolongan ka giyangkaya Earth a miyakaitoito. Na mapikir ka giya di ron di kapamagagawa o manga manosiya. Na tig a matadm sa di dm sa bali-bali a giya di pamagagawa na China, di pamagagawa na Russia. Miyakaitoito giyangkaya inibgay kiran on a Earth. Kolpong. Da pn raot sa kolpong sangkaya kowan. Antonaa ini, Milky Way, ha? Na ndodo ka sa Mars o, ndodo ka sa kowan na Moon. Na totolongan ka Earth. Tig a mataan so manga manosiya a gbay otak. Di iran di pamagagaw na giyangkaya lopa a kna ba siran on khatatap a miyakaitoito pn ai. Ati, very simple. So Allah na piyakaontod iran ko kursi. Na di mabagr ko kursi a di so Allah. That is, miyakaontod kursi. Owa. So samanoto na di niyo bo ki, opama na di niyo pakakakapira so manga pd iyo ka di niyo bo ka-prove a ba giyangkaya kapitiyo na bnar. A tiyagoan iran sa mapa. A so Allah na ptpad. Pndirect sa kowan. Na, oway, na aya pn a giya problema on na Brother Jun, na giyangkaya rotation, na giyangkaya kowan, solar system, giyangkaya opama Earth. Na imanto na alas, kowan si, alas 7. Na amay na kowan, roo sa Japan na maori siran daw, o maona tano. Oway, mbidabida sa oras. Na kagiya so Allah na oman 2/3 of the night, na ptpad, na aya bo miyanggalbk iyan na sii sangkaya Earth. Kapakowan, mada sii so 2/3, na roo man 2/3, 2/3. Na di kon, ka ribat ko na ngoto a kowan, analysis a lagid oto. Aya kon a bnar na ptpad so kowan. Allah. Igira kowan na tig iran a kna ka magic. Ba iran pitharo a magic. Pitharo akn isa wan sa Ustadh Kaleko, miyakalbi 10 ragon imanto. A mbida so description o Kadnan o manga Shia ago so manga Salafi. So, tongan iran a pmbaba. So, na ino, sii tano bo tago isa diyangka, ba miyaloto angkanan a kowan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, adn man a kowan i Ain Zahira Alia, oway dn ko piyaratiyaya ngka so manga imam ko rin, kowan oto, okay oto. Ismail Jamaya Jamil Nur Matanog Malik. Malik, Mama Kamid, anda ka na matatago? Ontol a bnar. Aya rk akn on. So di akn di kapamaganad, ka sakn na da ilmo akn so pamilya o Nabi na pkhababayaan akn ago so manga sahaba a magiinontolan. Aya tindg akn na asar a di ako mablag ko Allah ago so Nabi niyan, di oto i mala a pagonotan o manga paganadn ko Islam. Kna ba akn mambo ptmpili so Shia, ka siran mambo i mala i discuss ko pamilya o Nabi. Da problema on. Oway. Aya kowan tano na andamanaya i tito a mabaloy tano a mbabayoran tang. Ino ari kiya, aya opama ka kowan na, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hay skano a miyamaratiyaya na kalkn iyo so Allah sa kalk a miyapatot rkano a kikalkn iyo ron, na oba kano kapantagi a kapatay a di kano makambabayoran tang. Oway. Madakl a pmbayoran tangan. Na oway na da nga kambayoran tang i ayat sa Qur'an, da nga kambayoran tang i katharo o Rasul, na miyapasag. Da ka makambayoran tang. Normila Manding, salamun alaikum. Okay na giyanan, ontol a bnar. Alanduni Alonto Madali. Muhammad Ali Kanapia. Haji Amir Hussain. Haji Amir Hussain, salamun alaikum, siyapn kano o Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum. Sultan Hadraji di Mangutara. Every day, every day, every day, every day. Musrifa Raskal Munaim, moderate. Oway, moderate, moderate. Opama na matngka. Alex Ismail, Angela Rene. Ontol a bnar. Muhammad Idza. Khalid Monsing, sapiya mpato a makatanong ago so manga Nisaul Islam. Salam rkano san. Asnawi Dimaokor, where are you, Adi? Salamun alaikum. John MB, salamun alaikum. Celestial Pancho, salamun alaikum. Sonaya Kapitan Battalion, Alim Kamil Onda, salam. Guro Benji Bangumpia, Abdul Latif Dumiar, Limo-Limo, Shari Raskal, Gamal Langko, naki. Ari Brother Jun. Asar a miyaneg iran a giyangkaya kowan tano na sii tano bo tagowi sa diyangka. Ha? Sakn a giya Alim Munir na giyangkoto a piyagosay tano gagawii, na di akn man oto ptharoon. Na kagiya ini-point out iyan kini a da Malik, Dato Malik. Tig iyan a giyangkoto a aya, "Wa nuridu an namunna alal ladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin." Na qualification oto. Opama na aya piyangarasiyan, aya itatangkap a manga lolobay na antaa i lawan a tig iyan o Nabi? Sii pn sa Makkah. Na siran ago so pamilya niyan. So Khadijah, ha? Taman sa miya-sanction siran sii ko bangon o Abu Talib, ha? Na siran bo opama pamilya. Na miyakaoma pman sa kowan, Madinah. Na miyawafat man so Nabi. Na so pamilya niyan i pamana kiyarompisan. Ogaid na kagiya plan o Allah subhanahu wa ta'ala na baloyin ami siran a manga imam, na go baloyin ami siran a manga waris. Manga imams of guidance, na manga heirs o Quran. Miyakapangwaris ko Quran. So giyanan i kapakalalabi ran. Ha? Aya miyaaloy a imam. Aya miyaaloy Imam Ja'far as-Sadiq na aya pagletan o paganay a sorga sii sa doniya na 500 a ipelayag on o manga normal a malaikat, giyoto mambo i pagletan o ikadowa a sorga, na ago oman i sorga, ogaid na so Kadnan na di khatakes so kawatan iyan, na o ba ka panoga na matonag so doniya. Benar-benar lagi. So, shukran. Salamun alaikum everyone. Penalamatan akn so Allah subhanahu wa ta'ala na go so langon a viewers tano. Di siran den rorotosen. Di siran den bapiya mala so, bapiya madakel so galebek iran, na kisingit iran on a di iran di kapakambantay sa giyangkaya linang a paratiyaya. Na makapenalamat tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka di tano mambo di makapanagontaman sa lalan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, a nggolalan sa giyangkaya di tano di kapamagosay, aya den a niyat sii, aya den a antap sii na ipekarani tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di tano di managontaman sii ko lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. O ba kalokalo na so panagontaman tano na katagoan sa baraka, na makaparatiyaya tano sa titho a paratiyaya, so manga tonganay tano, so manga pamilya tano, maisaisa so manga poso tano sii ko benar, na makadayamang so Islam sa giyangkaya Pilipinas, peroman, lagid o kiyapakadayamang iyan, isa ko aya makaoma na so manga apo tano. Alim Munir, kena ba man imposible a giyangkaya Pilipinas na ma-Muslim peroman. Ogaid na margen, ogaid na kena ba di kepakay. Oway. Kami ilay iran a so manga Muslim na den pagonan a manga bilang a taw. So manga Muslim na den pagonan a maontol. Giyangkaya inged o manga Muslim na mitagompiya. Ha? Na ino siran di Muslim? Ogaid na go pn a ipkhailay iran a so manga Muslim na manga gahi, manga tilaka, tira na psomongan kariyan a manga moklo. Ha? So, sii tano bo tagoy sa diyangka. Salamun alaikum, everyone. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidi Rasulika wa khatami anbiyaika Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin wa salli ala jami'il anbiya'i wal mursalin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.